Yewɛer wurrif n tyemmat. Wagi d Ssaɛid. Yiwwas yesserfa yemma-s, iruḥ ad tt-id-iḥellel. Yufa-tt di tkuzit. Yuɣal yekcem ɣur-s, yenna-yas: "A yemma, d acu i ɣ-d-tessewweḍ d imensi?" Tenna-yas: "D lberd." Yenna-yas: "A yemma, xas d lberd, imi s ifassen-im ad yeww, ad d-iffeɣ d aẓidan." Tenna-yas: "Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak." Yeffeɣ-d ar berra-nni, yuɣal yenna-yas: "A yemma, Rebbi sebḥanu yessamaḥ, kemm ur tessamaḥeḍ ara." Tenna-yas: "Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak." Akken zzi tenneḍ, zzi tenneḍ, almi s-tenna: "Ruḥ ur k-ḥwaǧeɣ ara, ad isahel Rebbi fell-ak." Yuɣal yeffeɣ-d, deg uṣbeḥ iruḥ-d. Nettat tkemmel imensi-ines, nettat au fond d'elle, dɣa réellement ur terfi ara ayen izaden, parce que après tout d mmi-s. Netta iruḥ-d, nettat tkemmel, yewwa imensi-nni, sersen-d ṭṭabla, yuɣal iɛeṭṭel ur d-yekcim ara. Tenna-yas i yelli-s: "A yelli, ssawel-as i ugeswaḥ-nni ur d-yekcim ara." Nettat mi terfed ad tessawal akkenni, qqaren-as-d belli yeɣleq tilifun-ines. Tinsisti ulac. Yuɣal tenna-yas i wergaz-nni-ines: "Ay argaz, yebda a ɣ-ikeččem tteqlaq. Ilaq ad t-nqelleb." Yuɣal ciṭ kan akkagi yekcem-d l'appel. Yuɣal terfed teqcict-nni. Tenna-yas: "Allô, ma d la famille n flan, oui d nettat, yella baba-m dinna?" Yenna-yas: "Yella." Tenna-yas: "Ih, atan mmi-k dagi di l'hôpital, yedda di l'accident n lbus. Ma ulac uɣilif, aweḍ-d ihi ar dagi, l'hôpital, lmuḍeɛ flan, ɣawel-d." Yuɣal at wexxam yeffeɣ-iten leɛqel, ddan akkenni ar l'hôpital. Mi wwḍen ar l'hôpital, ṭṭbib-nni, cuf-t wallen-is, parce que mačči ala netta kan i yellan daxel-nni, zeɛma-nni lbus-nni ruḥen waḥed i 15 yid-sen, mmuten irkelli. Ur s-d-yenni ara di tilifun. Yuɣal yenna-yas mi wwḍen akkenni, yeṭṭef-d baba-s-nni, yeṭṭef-it akka si tuyat, yenna-yas: "Ad k-d-iḥsen Rebbi ttwab-is, mmi-k yewweḍ leɛfu Rebbi." Yuɣal tuzzel yemma-s-nni ɣur-s ar ṭṭbib-nni, yenna-yas: "Anda yella, anda yella?" Tedhem, yenna-yas: "Atan di texxamt-inna", tedhem. Yuɣal tina ar ɣur-s tetthuccu-t: "Kker, kker a mmi, kker a mmi, semmeḥeɣ-ak, kker a mmi, ɣawel heggiɣ-ak-d imensi, kker a mmi." Nettat lḥal meskint c'est trop tard, yeǧǧa-tt-id akkenni. Yeǧǧa-tt-id s liḥala-nni, yemmut ur tsemmeḥ ara. Tayemmat, akken yebɣu yili yecceḍ mmi-m, ad yeqqim d mmi-m. Ad teḥṣuḍ diɣenni a tayemmat, akken yebɣu yili txedmeḍ-as i mmi-m, mmi-m la m-isemmeḥ. Ẓriɣ xaṭer ula d kemmini tsemḥeḍ-as, donc ssmaḥ n tyemmat d ssmaḥ n mmi-s, kif kif, ssmaḥ yella yella, ur ttawḍet ara ar liḥala am ta.